Prezidente Repúblika José Ramos Horta partisipa iha palestra diplomátika kona-ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Tersa-feira, loron 4 fulan Abríl, tinan 2023, Prezidente Repúblika José Ramos Horta partisipa iha palestra diplomátika iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Dili. Iha enkontru ne'e, Prezidente Repúblika hateten, ko'alia liu kona-ba preokupasaun diplomátika, liuliu kona-ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN ne'ebé besik daudaun ona. Tanba ne'e, Xefe Estadu ne'e apela ba diplomátika, funsionáriu sira katak ne'e oportunidade di'ak ba Timor atu kompleta hodi integrasaun rejionál iha ASEAN. Ko'alia ba diplomata sira, liuliu tanba ami-nia preokupasaun, señora ministra nian, mas governu tomak nia preokupasaun, tanba ita-nia adezaun ba ASEAN, ke mai daudaun ona. I para haree, primeiru halo apelu ba diplomata sira, funsionáriu sira, i la'ós de'it iha Ministériu Negósius Estranjeirus, maibé iha ministériu hotu-hotu. Onra boot ida ba ita, oportunidade boot ida tebetebes, ita luta ba independénsia, mós ba kompleta ho ita-nia integrasaun rejionál iha ASEAN. I todan boot ba ita. Responsabilidade boot ida loos. Ita tenke kumpre ita-nia kompromisu ida-ne'e ho ASEAN. Signifika Enkuantu Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Adaljiza Magno haktuir, esforsu no prosesu hotu halo ona, no Timor-Leste mós hola parte ona membru ba dala 11 iha ASEAN. Esforsu ita halo hotu ona, ita admitidu ona ba, em princípio, ita membru ona ASEAN, ba membru ASEAN ba 11 nian. Maibé iha tempu balu nia laran ita sei halo papél hanesan observadór. Ho papél observadór ne'e espesiál uitoan tanba ita autorizadu para tuir reuniões hotu-hotu ne'ebé mak ASEAN nian, husi plenária, simeira, retiru. Entaun, ita, hanesan ha'u bele hatete de facto, ita sai membru ona, tanba ita bele partisipa reuniaun hotu-hotu, ita bele ko'alia, ita bele halo intervensaun, maibé ita la iha direitu ba vota. Ou ha'u bele dehan sira tanba iha países ASEAN ne'e iha kultura ida veto ou konsensus, entaun ita seidauk iha direitu ba veto. Entaun konsensus tenke hotu-hotu aseita, ne'e? Se ida de'it lae, entaun ida bele halo veto. Ida-ne'e de'it. Entaun, iha Tanba ne'e Xefe Estadu mós husu ba joven sira tenke aprende barak língua inglés, tanba lian inglés ne'e importante tebes iha ASEAN, aleinde aprende mós língua sira seluk. Reportajen Domingas Amaral, Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.